bizin aste li. Wi, kre enn lot account. Wi, to bizin kre enn lot account. To bizin sa kot swap account, si ou met dan plizier sours. Ki pou fer? E ena bann instans kot so Origin ban to account net, dayer tou bann zwe to aste dan account la, wipe, wipe. Sa si zot fer bann hack. Ah, wi. Sa enn vre ban. To aste 100 zwe, to gagn ban, tou 100 zwe disparet. Ah, wi. Mo dir bizin met kes lapolis aster. Kifer? Seki cheat dan bann zwe, tousala, bour lor lapolis. Normalman, bwar enn lamann. Normalman, dan, kan to instal enn zwe, to pa aksepte bann soz, hein? Wi. Let's pick the right way. Ena bann lalwa internasional la. Wi, ena bann lalwa internasional la, donk, sa met deor, sa. Sa ki bizin fer. Lock and load, rinse, repeat. Bizin met enn lalwa lapolis, sa la, to gagn lamann, pa gete. Non, sa mem ena li. Ena bann hacker ki soz avek lalwa internasional, bann soz, bann bizin pey enn bel lamann. Pa bann tipti, bann 100 000 dolar, 100 000 euro, kwa. Ah, wi. Introducing your champion. Enn zafer kone pa, to pa pou kapav peye. To fer prizon, tou. Ah, wi. Al ramas sa, ena bann hacker. I'm the jump master. Ena lor so sa internet sa. Ena bann hacker ki gagn. Al ramas savonet laba, la. Net. Sa kontan ramas savonet. Wi. Hack enn kout, mo gete. Apar dan so, Lasinn pou pa panse li pou aplik lalwa, parski Lasinn, non, li apar. Ti problem. Alor, sa mem ena hacker Lasinn. Fer kouma bann hacker, bann gran hacker, bann vre hacker la. Zot interdi use enn PC. Hey, sa, wi. Sa plore de sa. Koze pa sa. Interdi. Ha? Interdi servi enn PC. Ah, enn PC, tou so teknolozi. Wi, enn zafer koumsa. Ena, hein? Portab, tou seki konekte. Lamerik, ena. Sa ti pou serye, hein. Lamerik ena li. Non, me zot fer li pou bann dimoun. Internasionalman, wi. Sa enn lot zafer. First blood. Seen that coming. Round one. Beginning ring countdown. Mari soufrans sa. Ne. Good, we're inside. Ou ne te pa gagn soz. Enn ta pa swisid, ha. To pa gagn tous portab. Ah, swisid, ha. Wi, atann, ha. Heads up. New kill leader. Swisid, me. Pa pou kapav viv dan enn lemond koumsa. Dan Japon ki ena, kan to res lor PC avek listwar, to bizin al fer, dizon, enn terapi. Networks pa travay. Ek to oblize, ha. Bann chips pa deor, lot kote soz, to arret. Lot kote tinel, ya. Gunship. Bon, gagn sunset pistol. Sera sa. Attention. Personn. The kill leader has been eliminated. Sot lot kote, ya. Ah wi, ena dimoun inn pase. Pa bizin desann la. Attention, there is a new kill leader. New kill leader. New kill Not for long, pal. Leader appointed. Half the squads remain. New kill leader. Watch for them. Li enn 301, sa li enn 99. Extended light barrel stabilizer here. Level 1. Atann, mo rode. Good for ranged engagement. Ouais, c'est... Voilà. Mo pa sa andan sa, mo sa. Save that for me. Wi, sa vinn sa la. E 45. Ok. Pa grav, pa grav. Non, mo kapav trase, ouais. Extended heavy mag here. Level 2. Bien sûr, ben, c'est ça. It's go time! Ena personn vinn la, ki sa? Traverse la, ale. Let's explore this way. Pase par la, kot mo ete. Attention, the champion has been eliminated. Zot ena kwa la? Ouais. Ena pase la. Zot ena soz. Slum Lake. Eh, dimoun la. Ti sa. Eh, dimoun, ti zis enn dimoun mem, hein. Ah ouais. Ah, parfwa, non. Pa enn dimoun. Parfwa, ah, ena dimoun ar mwa, ena dimoun ar mwa lao. Ah. Making contact with enemy. Ok. Ouais. Deryer sa batiman la. Ouais, ouais. Care package being delivered. Ouais, laba. Hey, we got bad guys over there. Li rant dan tunnel. Care package coming in. Ouais. New kill leader. Ouais, li rant dan tunnel. Show off. Ouais, enn zipline laba. Enn la. Enn la. Watching this vector. Fire. Mari lo, mari lo, pe. Ouais, lo, lo, lo. Knock. Non. Reloading. Enn laba. Give my shield. Ah, fini li, ti mari lo, abitid, ah. Spotted. Oh, mor la, hein. Mor la. Ah. Mo pa pe shoot mem, mwa, la. Ah, pa pe shoot la? Ena sa piti laba la, mo'nn kraz so shield tou. Li fini mor, hein. No cluster foxtrots in my unit. There's a winner out there waiting for us. Let's run this. Today's a good day to cheat death. This is your champion. Just a step in the right direction. I'm the jump master. Duh. We should land there. Looks like fun. Can you feel the speed? Yeah, baby! Let's go over here. Let's go this way. pa ditou sa. Firing. Reloading. Attention. First blood. First fatality. Let the games begin. Round one. Beginning ring countdown. We're already in the ring. Going to phase. Down. Down the target. Reload. Ena boukou bal. Reloading. La, mo doule, devan mwa. Pop in the chimney. Ah, mo trouve, li pena weapon ankor, li. Ok, li ena. Li inpe low. Kill leader appeared. Li low, li low, enn bal, li ale. Hop. Fini, fini. Vinn ar mwa. Li kase. Reloading. Fini la. Voilà, voilà. Devan mwa. Down. I just dusted an entire unit. Hell yeah. Ooh, get that. So shield, man. Gotta hop up here. Turbocharger. For the Li la, kot mo'nn touy sa piti la? Kot la li'nn boure la? Healing. Ah, this is taking too long. Ena gagn so bwat, pa kone si sannla. Ena enn lot team. Ah, enn lot team. Look out, ena bal, hein. Grenade! Ena lao, ena lao. Enemy spotted. Laba, ena laba. Zot ena bal la, eh? Ba, mo ena zis, Charging on my shield. 69. Bann la pe desann, bann la pe desann. USP there. Gonna check it out. Ah, ouais, ou kapav fer la, mo bizin bal. Shooting at me? Engaging. Reloading. Ok, ena bal. La, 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 la. They got me. I'm down. La. I'm down. Li low, hein? No bueno. Ouais, be, ena triple take ar mwa, mo seye vini, hein. Ki, enn sel inn touy zot? Ouais. Enn la. Li pa low, enn fer fout. Li low, li ta, mo'nn shoot lor li la. Mo'nn bizin bien ni. Mo minimize, what? Ah, mo zwe minimize la, mo'nn headshot li tou la. What? Ah, enn kouyon inn invite mwa, mo zwe minimize. Mo cancel sa, mwa, so. Inn ouver enn pop-up. Eh, minimize sa. Ouais. Mo cancel sa, mwa. Souvan, mo trwa, trwa bal triple take, inn bizin pran pou mwa, la. Akel sa la, Caustic la? Robo la. Ah, me Caustic la, kouma mo headshot li, mo zwe minimize. Robo la, atann, ti pe vini, ti pe ranpli so shield. Nothing like cold steel on a hot day. I got the need for speed. This is your champion. I'm the jump master, which should go without saying. Server la pe la. I love this button. Ena dimoun inn desann, non? Attention, there is a blood kill leader. Bann gars ena. Round one. Beginning ring countdown. Kill leader. Call him if you spot him. Bann gars full. Ooh, that's got a kick. Sa pa bien, ouais. Champion eliminated. Champion out. Barrel stabilizer here. Level 2. Faster, faster, faster. Don't flat out. Gotta hop up here. Barrel choke. Narrows the spread. Thank you. 45 seconds. Ring ain't far. Ring ain't far. Half of one. Let's go this way. Attention, the champion has been eliminated. Champion out. Warning, ring closing. Ring, moving now, rapidamente. Pe revive? Ouais, revive, revive. Au milieu. Rápido, rápido. Dan lamontagn la, zis devan nou. Ouais, ouais, ouais. Nou va tonbe, sel ki la. Amoin, li kot so bridge. Non, isi mem, li disparet. So zone disparet. Care package being delivered. Ouais, la. Care package. Ouais, li pe sove. Hostile spotted. They usually carry rare packages. Enn deryer. Octane. Octane. Fer lekote la, fer lekote la. Ya. Ena enn devan mwa. Octane. Pe glise, pe ale. Taking fire. Oscar Mike, I'm spotted. Up in the chimney. Faster, faster, faster! Repeat on last. Give me a sec. Recharging shield. Li pe vini. Already on my mark. Firing for effect. Charging shields. Come on, come on. Thank you. One sec. Need to recharge my shields. Give my shields a recharge. Inn al. Sa inn al la. Sa, Deryer mwa. Li va par deryer. Need to recharge my shields. Enn pe pas par la, mo krwar. Got a feeling. Gonna watch that spot. Hop. Enemy down. Reloading. Pa shoot dan shield la, pa shoot dan shield la. Reloading. That one. Eh, li bien zot. Enn mwa. Got my grenade out. Elimine deziem team, sove, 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 sove. Enn deziem team. Need to recharge my shields. Enn deziem team par deryer zot la. My shields a recharge. Amwin to ti knock enn zour. Non, non, non. Pa mem. Enn lot team. Pa ti enn kosi koz. Not for long, pal. Patching myself up. Inbound. Ah, si mo ti bann se gagn bon. Bien, bann la pe vini. Enn sote. Laba. Target over there. Li pe desann. Trouv zis enn, sa. Ouais. Atann, atann, atann. Ouais, ti fer li. Ouais, be, zot zis deryer mwa, non? Ouais. Non, nou kote sa. Ah, enn. Hostile over there. Ah, aster trwa pe vini. Caustic lor deryer. Ah, zot pe Caustic la mem. Zot pe Caustic la, non. Akoz de sa. Robo la, robo la. Ouais, non. Li low, li low. Enn pe fons lor mwa. Incoming frag. Enn la. Knock, knock. Knock, enn deziem. Give me a sec. Shoot lor li, shoot lor li, shoot lor li, li low. Touy li, touy li, man. Li la la. Bad dudes over there. Ouais. Li ena self revive la. Ouais, ouais, li desann anba, li desann anba. Al touy li enn kou. Reloading. Li fer expe revive. Non, non, li finn revive. Reloading. Oscar Mike. To korek la? Fire. Non. Reloading. They got me. Man! Pena shield la. Opening fire. Li mal. Reloading. Ouf. Mo desann anba la. Pa gagn letan heal la. Ki mo fer avek AR-45 la? Switch weapon, man. Li sa mem. Recharging my shields. This won't hurt. Hold on. Ou gagn AR-45. Recharging my shields. Mo bizin da. Lol. Sa kouyon ti ena enn soz, pa ti ena extended sa, gete. Ouais. To bizin? Ah, ou bizin loot lao la. Taking a med kit. One sec. Sa vinn enn bon weapon. Ah, pran. Patching myself up. Kote? Using this. Come on, come on, come on. Wi, mo drop la. Ki zafer to pe drop? Patching myself up. Trwaziem lekor la, wi. R301 here. Comes stock with a fire selector. Save that for me. La, so. Extended light magazine here. Level 3. Wi, mo vini. I'm going over here. Ah, ena enn lekor la. Ant bann baro la. Ena enn shield la, li? Shield. Pa ena, kan mo'nn tonbe, ki mo'nn trouv li, li zis la, la. Wi, wi. Death box here. Ah wi, be la, man. Zot ena shield battery? Oubien, non, non. Care package incoming. Ah, kat, wi. Let's get to the LZ. Done, done. Ah, mo'nn gagn de la, fek la. Ale, go. Nice. Patching myself up. Patch mo la. Got my eyes that way. De. Wi. Let's go over here. Wi, wi, wi. Trouv twa, man. Kraber, hein. Getting shot at. Sa triple take Kraber, wi. Need to recharge my shields. Li pe al Enemy over there. Round 3. La, wi, la, wi. Le pon. Wi, mo trouv li la. I'm taking shots. Need to recharge my shields. Kraber, hein, atansion, hein. Kraber, hein. Kraber. Ki ou fer? Zot toulede lor pon. Wi, toulede lor pon pe viz mwa la. Wi, vini, hein. Wi, tenel. Listen, let's move here. Wow. Recharging my shields. Wi. Wait. De. Double timing it. Bon, zot res laba. Hein? Enn lor lakaz. Lor lakaz. Reloading. Look out. Try and have a minute. Enn ar mwa, enn ar mwa. Nice. Like a deer in the headlights. And I'm Kan to pe shoot li par deryer, to osi. Inn redesann leskalie la. Level 4. What are you waiting for? Let's do this. I've got everything you need. Time to put some lead down range. This is your champion. In case you didn't know, you get here by winning. Good luck. Wi. Firo pe dir text to speech. Ete? Text to speech. Ki fer? Logo. Ah. Come on. Eavesdropping, but maybe something good this way. Oh, ena bunker. Attention. First blood. Round one. First blood. Beginning ring countdown. Guardians incoming. Eh non, mem pa. Non, non, ena pa G. G37. Ena bal. Yo, konbien? Ah, ena enn Arc Star inn tap lor mwa la. Deryer mwa. Ah, Arc Star osi, ya. Did you have as much fun as me? Hello? Sa team la ena. Kote la? Ouais, ti ena. Ena pe fay. Anba nek galoupe ale, mo dir. Anba nek galoupe ale. Ah oui, la, zot obliye. Kwa mo'nn gagn de Arc Star kole lor mwa? Ouais, me kole lor mwa. Mwa, ti a di, me zet kot mwa. Pa gagn sove. Ouais, ouais. Enn lot kote, vini. Pa'nn loot deryer nou, kouma dir, anfet. Kaz. Al ladan. Ah, laba. Now for the right choice. Let's go this way. Nou tom lor pie. Al lot kote. Devant enn bunker, la. Let's explore this way. It's go time. Body shield here. Level 1. Hells yeah. Half the squads are toast. Body shield here. Level 2. Enn backpack par la. Warning, ring closing. We're already inside the ring? Damn, I could have used a good run. Nou vinn ena diamant, sa kone. energy ammo. Se tou. Se bien. Ouais. Gotta hop up here. Skull piercer. Increases headshot damage. Love these things. Care package being delivered. Care package coming in. Revive, toi. Mo'nn drop enn blue shield ladan. Let's go this way. Energy ammo here. These got very little projectile drop. Enn blue shield ladan. Let's explore this way. Ena. Mira, body shield here. Ouais. Level 2. Pa'nn gagn mo fizi. Fizi, se vre. 99. Tousel. Alternator avek Peacekeeper. It's go time. Round 2. Beginning ring countdown. Heads up. Not all of us are in the ring. Attention. Supply inbound. Healing. This is taking too long. Attention, the champion has been eliminated. The champion made a poor choice. Let's reposition here. Energy ammo here. Dibs. Energy ammo here. He's got very little projectile drop. Extended light magazine here. Level 2. R301 here. Ah, mo'nn gagn mo 81. Bonsoir. Allô ? Ouais. Bonsoir. Ouais. Me dir. Korek, korek, mo pe rod dimoun pou kouma dir zwe avek sa. La nou full la. Ok. Al dan enn lot channel si to le, pou bann la kone to pe zwe. Ok, pena problem. Avek post lor group, ah, ena la. Li sorti dan Discord la. Ah, dan chat la. Ay, anba. Ena pa de zistwar la. Ouais. Compadres, heavy ammo here. Wi, ba, dan so kou sa la. Arc Star oubien grenad. Market pou ena. Ale. Pa'nn trouv enn sel team ziska ler. Market enn. Shotgun ammo here. Good for the sure shot. Extended light mag here. Level 1. Progress. We're already in the ring. Ey, market pa'nn loot. Mirak. E we. Kwa? Ena ankor item la, non? Ah, inn loot, me zone desann la. Attention, delivering care package. Select fire. Care package touching down. Ena tou. They usually carry rare platforms. Energy ammo here. Yeah, I could use that. Pe trouv enn fer sou la. Sa laba, ha. Might be something good this way. Enn ti letour laba. Kapav kot drop la, ha, zot pe fer. Kisannla boukou sel la? Round 3. Beginning ring countdown. We're already in the ring. E zot, si zot pe trouv la, get an direksion 342, ena de ti pwin pe anime. Non, kote. Wi, pa. Target over there. Ah, devan mwa, devan mwa. Contact right here. Shield pete, shield pete, mari lo. Nice. Downed one. Donn enn sel kote. Mo pe heal. Akote, akote, akote. Tango near me. Ah. We've got trouble. Blind. Blind. Akote twa, Joe. Donn tou sa figir la? Wi. Ah, wi. Kot li ete so bwat? Leo la. Kot sa? Death box here. Ah, wi. Let's go this way. Cover mwa enn kou. Ah wi, fight laba la. Korek. Enn shield la, wi. Wi, la, andan. Kill leader. Throwing Arc Star. Al tousel, al tousel. Off the chimney. Arc Star hit dan lakaz. Atann. One squad left. It's gonna get loud. Be la pe revive, be la pe revive, fou grenad ladan. Ah wi. Enn knock. Wi. Ena mwa, ena mwa. Tou li pena. Wi. Non, to pa touy li, tann, oblize revini. Wi, wi, va, ti mo ziska reload, ti mo reload, mo mor la. Mo bizin pa fou, non, ni lot. You are the Apex champions. Ti fer li. Pa fou, non, ni, man. Ah, Joe, azot to lekor, ta. Azot to lekor. Useless. Personn, ta. Useless. Useless. Tem deryer, nou tou dimoun. Apenn mo fini kas so shield, mo gagn letan al met enn shield cell, revini, li ankor pe lager, ankor pe tourne. Ah, man, serye la. Ki to ti pe servi la? Ah, mwa? Oh. Wi. Mo ti pe servi Havoc avek Eva. Ah, to ti ena turbocharger la? Wi. Ah, me li sipoze mor insta, sa piti la. Non, ti ena de. Non, Bloodhound la ti reste dernie la. Non, ti ena Bloodhound la avek enn Lifeline. Wi, Lifeline la, li knock li. Non. Touzour mwa, se mo vini. Wi. Lifeline la, li ti sorti li. Li vinn deryer Bloodhound la, kouma mo shoot. Mo gagn Lifeline la, li knock, e la mo bal inn fini. Mo oblize swap weapon la, mo servi Eva la. Ti ena enn lot figir ti pe shoot mwa depi lao, mo pa kone kouma li'nn mor li. Mem pa ti kone si de enn lekip. Non, mo ti kone. Ti ena zis de, mo ti krwar res ankor enn. Ki to fer? Gete si ena enn lot PC kapav vinn zwe. Ta, Richie pe ring away li zwenn, kouyon. Lol. Ari troll la. 16. Fidel ar li. Fidel ar li. Fidel. Mwa, mo rapel enn tan, enn piti ti pe dir, ring away li zwenn, se lavenir. Eh, me bann-la inn devie larout la, be. Pa fer nanye ki pa fer. Non, enn piti ti pe dir se lavenir selman. Wi, sa fason mo ti pe ale la. Ekout, se dir non, mo vir mo semin. Yeah.